Arík ine ane abu kídínge video sim gairupe kanggap langka. Video sim noluk legape pubitung. Amem dilík rongem tapume domílo, dabai ammílo, bojerupe inge sudung. Delok legape kotia sim dilík mangadape dabaiem ilík mílo sameyelang abale bojeko bachidung. Delo advance lo treat iname tapumete bojepe domadung. Couple em mílo kotia em treat jem jaga kom komti dung. Arík tabung em no gego gego la ammílo dabai kom bojepe lagiye, time kom bojeko loss dung. Ngok inam sim imílo polo kope tapum tari lok protection pae. Delo kotia e gairupe sadi somoi ko pae. Sa ngok inamem gairupe kanggap toka, agomem kom gairupe tatgap toka. Kera yalumpe ngokke si kotia e bojedung iname market lok besor na tirpal ko ratung. 3 into 3 meter nako. Kotia kamti na dake borton gamla atí lokom ilae. Delo tirpal sim video lo punam kisa asie dakkum dope puto. Asiem bucket mamul balti kolok pulik toka, idola edit kode pulik yen dem sabbom toka. Ngokke bucket si 6 liter nako. Dem ngo 1 liter na botol lok pulik pulik la sapto. Nolu age bucket ke liter em kensu toka. Asiem kotia appir empak alup dope pukum mil aiye. Dabaye appir logrung aye iname dem boje adokom atí kamang idola appir epak amulo de gaiado. Chemical amun sim Canon amdung, delo sim Siang Biotech Pasighat Market lok pae. Chemical si dam rorimang, 120 lo nom 100 ml ko pae, dem no boje ko use ladung. Delo chemical sim 5 ml am 10 liter asilo pulik toka. Dekap iname ngok asi kangkum namsi 112 liter kope idung, iname ngo 56 ml ko pulik ye. Chemical em direct asi kangkum namlo pulik mape 1 liter na asi botol lo pukum pala gairupe asilo mix pala dem asi kangkum namlo pulik toka. Delo asek mamul abu dati kolok dem gairupe mix toka. Chemical si strong alodung iname ansila agerem itoka, dabai sim amur alak lo lagi moma paka. Delo agerem in rongem sabun lok dui tini bar kope gairupe mobun sutoka. Dabai sim domem tumem sunam ko kamulo hospital gibo semtoka. Chemical si kotia lo 30 days kope duye, de somoi delo jat na tapum tariye adokom bim bojepe damage em ilang kumae. Am solo first 30 days e important alodung. Bík appire gaipe lenpe lagido, ane gaipe turpe lagido. Demila hi treatment si important alodung. Kotiam dan buyem kedengem gairupe ibun toka. Kedeng bojerupe dage mulo, dobaem aipe bulik silamae appir lok. Chemical em mix rongem kotia kídíngem appir epak alup dope dagdi dope metoka. Him at least minimum 6 ghonta ko maximum 10 hours kope melado. Dem bojeape memem sumulo kotia em damage nam chance kadung. Depe ila, dekap ila, lelik di somoyem lang, lalen di somoyem gairupe katoka. Delo kotia buru la manamem, lala chemical kana asilo lelik toka, appir epak alup dope, dag dope kotia metoka, kenmo mape. Delo kotia kídíngem, mama em dokom 6 ghonta minimum, delo 10 ghonta maximum pe metoka. Dem bojeape memem sumulo kotia em damage kunam chance kadung. Ila lelik di somoyem kawam toka, delo lalen di somoyem kom aipe katoka. Video sim abut arík ina ane abu kídíngem meson sulik toka. Sa, iriga pa arigam ibosula.